Nunca creí que el odio pudiera disfrazarse de boda. Hasta que firmé mi sentencia de muerte en un papel arrugado. Me casé con Iván Morales. Mi némesis de negocios. Por una apuesta de borrachos que valía 1 millón. Pensando que lo destruiría, pero cuando su aliento rozó mi cuello en la falsa ceremonia, supe que el destruido sería yo. ¿En Ceuta? Donde el estrecho devora almas y escupe secretos. Descubrí que amar a tu enemigo es el pecado más dulce y el castigo más cruel. Mi nombre es Alberto Ruiz. Y en esta ciudad fronteriza, soy el arquitecto de sueños ajenos, rascacielos que perforan el cielo africano. Villas que besan las olas del Mediterráneo. Crecí entre el bullicio de la plaza de Nuestra Señora de África, donde el aroma a jazmín se mezcla con el salitre y las plegarias de la mezquita cercana. Mi padre construyó nuestro imperio inmobiliario desde las ruinas de la posguerra. Ladrillo sobre ladrillo. Sudando bajo el sol implacable que no perdona debilidades. Yo lo heredé a los 25. Lo multipliqué por 10. ¿Y ahora? A los 35. Mi ático en el Monte Hacho domina la ciudad como un trono de cristal. Pero el poder es un amante traicionero, me dejó solo. Con un corazón endurecido como las murallas que separan España de Marruecos. Y un vacío que tapaba con contratos y copas de Ribeiro hasta el amanecer. Iván era la espina clavada en mi costado. El lobo que merodeaba mis territorios. Nos conocimos en la Facultad de Economía de Madrid. Donde él, con su pelo negro revuelto y ojos verdes que destellaban como esmeraldas traidoras, me arrebató el primer premio de un concurso de startups. Lo siento, Ruiz. Pero el mundo no premia a los segundones. Me dijo con esa sonrisa ladeada que cortaba como una navaja. Regresó a Ceuta 5 años atrás, montando su agencia en un local reluciente frente al puerto. Y desde entonces, cada licitación era una batalla campal. Lo detestaba por su audacia. Por cómo irrumpía en las salas de juntas con camisas desabotonadas que dejaban entrever la curva de su pecho. Por la facilidad con la que seducía inversores y empleados por igual. Pero en las noches solitarias, cuando el viento del desierto aullaba contra mis ventanas, admitía en silencio que mi odio era una máscara, debajo latía un deseo prohibido. Un anhelo que me aterrorizaba porque en Ceuta, ser hombre y desear a otro hombre era como nadar contra la corriente del estrecho, arriesgando a ahogarte en las profundidades. La apuesta nació en una de esas noches eternas de verano, cuando el calor de Ceuta se pega a la piel como una segunda capa de pecado. Estábamos en el casino municipal, rodeados de humo de puros habanos y risas roncas de mis socios, apostando fortunas en mesas de blackjack como si el dinero creciera en los naranjos del campo de Gibraltar. Carlos, mi confidente desde la infancia, con su bigote gris y ojos chispeantes, me clavó la daga. Alberto, eres un rey sin corona. Un soltero empedernido que conquista edificios pero no corazones. Apuesto 1 millón a que no te atreves a casarte con Iván Morales y aguantar 1 año sin divorciarte. Sería la venganza perfecta contra tu rival eterno. Las carcajadas retumbaron como truenos lejanos. Y yo, con el orgullo herido sangrando bajo la superficie y el whisky nublando mi juicio, levanté la copa. Acepto. Y cuando lo humille públicamente, ese millón será mío. Y él. Una anécdota patética. No vi entonces cómo el destino tejía su red, solo sentí el rush del desafío. Ignorando que las apuestas del corazón no se pagan con euros. Los preparativos fueron un ballet de engaños meticulosos. Contraté a los mejores abogados de la ciudad para redactar un matrimonio civil blindado con cláusulas de confidencialidad.
Fingimos un romance relámpago para las columnas de sociedad del diario de Ceuta, fotos robadas en terrazas del balcón de Europa, donde posábamos con sonrisas forzadas y manos entrelazadas que ardían de tensión no resuelta. 2 meses después, nos plantamos frente al juez en el ayuntamiento, bajo el retrato severo de Alfonso XII, con el rumor del tráfico marroquí filtrándose por las ventanas. Iván llegó impecable en un traje azul marino que acentuaba sus hombros anchos, su mandíbula tensa como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Firmó los papeles con un trazo rápido, sus nudillos blancos. Y al salir al pasillo empedrado, se inclinó hacia mí: esto te saldrá caro, Ruiz. Muy caro. Su aliento cálido contra mi oreja me erizó la piel. Y el anillo de platino, un aro falso que pesaba como plomo, se hundió en mi dedo como una marca de Caín. Esa noche, la cena de celebración en el restaurante del Parador fue un campo minado. Sentados frente a frente bajo candelabros que goteaban cera como lágrimas contenidas, con mariscos frescos del estrecho y vinos de Jerez que no calmaban la sed de verdad. Su rodilla rozó la mía bajo la mesa de roble. Fue accidental. O eso creí. Pero el contacto envió una descarga eléctrica por mi espina dorsal. Un recordatorio de que el odio y el deseo comparten la misma vena. Salud, esposo. Brindó él con ironía, sus ojos verdes perforándome como balas. Bebí, sintiendo el líquido quemar mi garganta. Y me pregunté si él sentía lo mismo, esa corriente subterránea que amenazaba con inundar todo. Los primeros meses fueron un purgatorio de cohabitación forzada. Mi ático, antes un santuario de minimalismo frío, muebles de diseño escandinavo, vistas panorámicas al peñón de Gibraltar, se convirtió en un laberinto de silencios opresivos. Dormía en la suite principal, él en la habitación de invitados al fondo del pasillo, separados por metros de parquet que crujían como acusaciones. Por las mañanas, el aroma a café solo y su colonia cítrica invadía la cocina abierta. Y yo fingía leer el periódico mientras observaba de reojo cómo se movía, la forma en que su camisa se tensaba sobre sus bíceps al alcanzar una taza. El surco pensativo en su frente al revisar emails en el móvil. Intentaba recordarme las afrentas pasadas, el contrato perdido en el puerto, las ofertas saboteadas. Pero el rencor se evaporaba como niebla matutina, dejando solo una curiosidad peligrosa. ¿En Ceuta? La alta sociedad es un avispero de murmullos elegantes, donde las damas con mantillas bordadas chismorrean en las terrazas del club náutico sobre el escándalo romántico del año. Mi madre, doña Carmen, viuda devota que rezaba el rosario en la catedral cada amanecer, me visitó una semana después de la boda con bandejas de empanadas de atún y ojos enrojecidos por noches en vela. Hijo mío, ¿qué demonios has hecho? Un hombre con otro. La familia Ruiz no merece este oprobio. Sollozó en la sala, aferrándose a su crucifijo como si pudiera exorcizar mi pecado. Mentí con fluidez practicada, madre. Es amor verdadero. En estos tiempos modernos. Pero sus palabras se clavaron como espinas, recordándome que en esta ciudad de cruces y media lunas, el amor gay era un susurro en callejones oscuros, no un grito bajo el sol meridiano. Iván, oyendo desde la cocina, se excusó con una disculpa murmurada y desapareció en su estudio, dejando un silencio que pesaba más que el plomo. La grieta se ensanchó una noche de tormenta, cuando el viento del levante azotaba las persianas como un amante despechado. Discutíamos por un terreno en disputa cerca de la frontera, un solar virgen que valía millones. Y las palabras escalaron como las olas contra el rompeolas. Eres un manipulador, hijo de puta.
Siempre robándome lo que es mío. Rugió él, lanzando su copa de vino contra la pared de vidrio. El cristal estalló en 1000 fragmentos irisados, reflejando relámpagos lejanos. Y yo, ciego de rabia, lo empujé contra la puerta de la terraza. Nuestros cuerpos chocaron. Pechos agitados. Respiraciones jadeantes entremezclándose en el espacio mínimo entre nosotros. Sus ojos, a centímetros de los míos, ardían con furia pura. Y algo más. Un destello vulnerable que me congeló en el sitio. El tiempo se detuvo, podría haberlo besado. Haber roto el dique. Pero el pánico me retrocedió. Vete a la mierda. Mascullé, apartándome como si su piel quemara. No nos tocamos más esa noche. Pero la chispa quedó encendida. Un fuego lento que lamía las paredes de mi alma. La presión se acumulaba como arena en un reloj de desierto. Mis amigos, ansiosos por el divorcio que les devolviera el millón, me bombardeaban con mensajes sarcásticos. Aguanta. Tigre. Solo 9 meses más. Iván tramaba su salida, pasando horas en llamadas a abogados de Málaga, planeando cómo desentrañar el nudo sin perder la cara. Y yo me ahogaba en preguntas traidoras. ¿Y si esta farsa no era solo humo? ¿Y si el hombre que compartía mi techo, mi silencio, era el antídoto a mi veneno interior? ¿En las madrugadas? Mirando el techo agrietado por el salitre, sentía el primer temblor de una verdad aterradora. El odio se estaba transmutando en algo irrevocable. Algo que me rompería o me salvaría. La convivencia se transformó en una coreografía precaria. Un vals sobre el filo de una navaja. Desayunábamos en la isla de granito de la cocina. Él con su tostada untada de aceite de oliva virgen y yo con un café negro que amargaba más que mis pensamientos. Pero nuestras miradas se demoraban un latido extra. Como si el aire entre nosotros estuviera cargado de magnetismo invisible. En las salas de juntas del Colegio de Arquitectos, competíamos con la ferocidad de siempre, yo defendiendo mi proyecto para un hotel de lujo en la playa de la Atalaya. Él contraatacando con propuestas más agresivas para un complejo residencial. Pero ahora subyacía un matiz nuevo. Una electricidad estática que hacía que las palabras chisporrotearan y los presentes se removieran incómodos en sus asientos. Ceuta, con su tapiz multicultural tejido de hilos árabes, judíos y cristianos. Era el escenario idóneo para nuestro melodrama privado, una ciudad donde las mezquitas llaman a la oración al lado de iglesias barrocas. Donde el calle de inmigrantes marroquíes choca con el glamour de los yates en el muelle. Y donde las identidades se diluyen como tinta en agua salada. Pero los tabúes persisten como anclas oxidadas en el fondo del mar. Mi secreto me devoraba desde dentro. Un cáncer silencioso que metastatizaba en cada rincón de mi ser. Desde la adolescencia. En los vestuarios sudorosos del equipo de fútbol del instituto. Sabía que mis ojos se desviaban hacia los cuerpos masculinos con una hambre que no era solo admiración fraterna. Lo reprimí bajo el yugo del machismo ceutí. Heredado de un padre que citaba refranes como hombre que no llora no mea agria, mientras me enseñaba a disparar escopetas en las afueras. Recordaba las golpizas a los maricones en los bares del centro. Los susurros en las procesiones de Semana Santa donde un chico del barrio fue repudiado por un beso robado. Iván. Con su porte desinhibido, la forma en que reía con la cabeza echada atrás, exponiendo la curva vulnerable de su garganta. Despertaba en mí una envidia tóxica y un deseo voraz que me hacía cuestionar mi cordura. ¿Cómo podía odiarlo tanto y, al mismo tiempo, fantasear con el roce de su barba incipiente contra mi piel? Una tarde de otoño. Cuando una tormenta atlántica azotó el estrecho con furia bíblica.
Lo encontré en la terraza del ático. Empapado hasta los huesos. Con el pelo pegado a la frente y la camisa blanca translúcida adhiriéndose a su torso como una segunda piel. Miraba el mar encrespado. Olas grises que se estrellaban contra las rocas del desnarigado como reproches divinos. Odio esta puta ciudad. Masculló sin girarse. El viento azotando su voz como un látigo. Te envuelve en su red de sal y arena. Y no te suelta ni en la muerte. Me acerqué. La lluvia salpicándome el rostro como lágrimas ajenas. Y por primera vez. Dejé caer la máscara. Yo también la odio. Me ahoga en expectativas que no puedo cumplir. Pero contigo aquí. Respirando el mismo aire viciado. Es como si el nudo se apretara más. Se volvió lentamente. Su cara surcada por regueros de agua, lluvia o lágrimas. Imposible distinguir. Y en esa fracción de eternidad. El muro que nos separaba se resquebrajó como yeso viejo bajo un terremoto sutil. No dijimos más, entramos en silencio. Dejando charcos en el suelo que reflejaban nuestras siluetas deformes. Las noches se volvieron un tormento de vigilia. Donde el sueño huía como un ladrón en la oscuridad. Soñaba con él en fragmentos vívidos y febriles, y van inclinándose sobre mí en la cama deshecha. Su odio transfigurándose en una pasión cruda. Sus manos ásperas de firmar contratos explorando mis contornos con una ternura que me rompía el alma. Despertaba con el cuerpo empapado en sudor. El corazón martilleando contra las costillas como un prisionero rebelde. Y oía sus pasos inquietos en la habitación vecina. El crujir de la cama como un eco de mi propia insatisfacción. Intentaba ahogar el insomnio en pilas de informes financieros. Pero cada firma en un documento me evocaba la suya al lado de la mía en los papeles matrimoniales. Un recordatorio de que nuestra unión era una bomba de relojería con el minutero avanzando inexorable. La mirada de la ciudad nos escrutaba como halcones. En una gala benéfica en el Palacio de la Asamblea. Iluminado por arañas de cristal que goteaban luz como miel derretida. Bailamos un vals impuesto por el protocolo. Sus palmas firmes en mi cintura enviando ondas de calor a través del lino de mi smoking. Los flashes de los fotógrafos del telegrama de Ceuta capturaban sonrisas esculpidas en yeso. Pero bajo la superficie. Sus dedos se hundieron un ápice más profundo. Un código morse de frustración y anhelo. En el trayecto de regreso en el Audi negro. Con las luces de la ciudad desdibujándose en rayas amarillas. Explotó, esto es una farsa de mierda. Alberto. ¿Hasta cuándo vamos a seguir interpretando este teatro del absurdo? La gente susurra. Tu madre reza por mi alma. ¿Y nosotros? Nosotros nos estamos matando lentamente. Mi réplica fue un silencio espeso. Culpable. Porque la farsa ya no era solo para el mundo exterior, era el escudo que me protegía de admitir que su proximidad me deshacía hilo a hilo. La tragedia latente se amontonaba como nubes de siroco. Sofocante e inevitable. Mi madre irrumpió de nuevo en el ático una mañana de domingo. Cargada de fuentes humeantes de paella valenciana, arroz teñido de azafrán y mariscos que olían a mar abierto. Pero sus visitas eran sermones envueltos en afecto filial. Iván parece un muchacho decente. Con esos ojos tan vivos. Pero hijo. El matrimonio es sagrado. Para mujer y hombre. Como Dios manda. ¿Qué dirán los Ruiz en el más allá? Sus palabras me laceraron como vidrios rotos. Evocando imágenes de mi padre fulminándome con la mirada desde el cielo católico. Iván. Captando fragmentos desde el pasillo. Se replegó a su estudio con un buenos días, forzado. ¿Y esa velada? Lo hallé encorvado sobre una botella de ginebra seca. El licor brillando ámbar en la penumbra.
Tu familia me mira como a un demonio infiltrado. Espetó. Su voz ronca de contención. ¿Y tú? ¿Me odias tanto como ellos? ¿O es solo piedad? Sacudí la cabeza. El nudo en la garganta impidiéndome mentir con convicción. Pero la duda en su mirada me dolió como un puñetazo en el plexo solar. Un recordatorio de que el silencio es la herida más profunda. Comencé a inventar pretextos para rozarlo. Toques fugaces que fingía casuales, una palmada en el hombro al pasar por el pasillo que se prolongaba en una caricia inadvertida. Un roce de dedos al entregar un expediente en la mesa de reuniones. Él respondía con rigidez muscular. Un muro de contención. Pero captaba el temblor sutil en su labio inferior. El leve rubor que trepaba por su cuello moreno traicionando su fachada impasible. Éramos dos dinamitas humanas. Mechas encendidas que chisporroteaban en la penumbra. Contando los segundos hasta la detonación inevitable. En las pausas del trabajo. Cuando el sol de mediodía convertía las calles en hornos. Me perdía en ensoñaciones donde su cuerpo se arqueaba contra el mío. No en ira sino en rendición. Y el pánico me invadía como una marea alta. Un fin de semana. Impulsados por un capricho compartido de escapar de la asfixia urbana. Nos aventuramos al desierto de los aljibes. Donde las dunas se funden con el horizonte en un mar de oro líquido. Aparcamos el todoterreno bajo el abrasador sol ceutí y caminamos hasta un oasis improvisado. Sombra esquiva bajo un algarrobo retorcido por vientos ancestrales. Sentados en la arena escaldante que quemaba a través de los pantalones. Iván se abrió como una granada madura, habló de un padre emigrado a Francia que lo abandonó a los 10. De una madre costurera en los tugurios del barrio Perchel que cosía sueños rotos con hilo barato. De la rabia que lo impulsó a escalar desde la miseria hasta los salones de cristal. Te odio, Alberto. Porque encarnas todo lo que me arrebataron, el privilegio fácil. La seguridad que yo tuve que robar a puñetazos. Me haces sentir pequeño. Expuesto. En un arrebato que brotó de mis entrañas. Tomé su mano callosa. Entrelazando dedos como raíces sedientas. Y yo te odio porque me obligas a mirarme en tu espejo, crudo. Real. Vivo. Me haces querer ser más que este cascarón vacío. Ese contacto fue el catalizador. El principio del desmoronamiento de nuestro armisticio frágil. Regresamos al ático con el silencio cargado de promesas no dichas. Y la tensión erótica se palpaba como humo denso. Un elefante invisible que nos constreñía el pecho. Pero el terror nos anclaba, miedo al rechazo visceral. Al escándalo que arrasaría con reputaciones forjadas en décadas. Al coraje de confesar que una apuesta ebria había parido un monstruo hermoso llamado amor verdadero. En las sombras de la medianoche. Solo con mis demonios. Susurraba al vacío, ¿y si él siente lo mismo? ¿Y si este infierno es el paraíso disfrazado? Los días se estiraban como chicle bajo el sol implacable de Ceuta. Pegajosos y dulces con un regusto amargo de anticipación. Nuestras interacciones se volvieron un juego de espejos deformes, conversaciones triviales sobre el clima otro día de bochorno. Que enmascaraban abismos de no dicho. Roces en la escalera mecánica del centro comercial el desafío que enviaban chispas por mi médula. En el trabajo. La rivalidad se tiñó de complicidad involuntaria, en una subasta por los derechos de un solar en el ensanche Rebellín. Nuestras pujas se sincronizaron en un baile letal. Y al final. Cuando yo gané por un margen estrecho. Su mirada no fue de derrota pura. Sino de un orgullo torcido. Como si mi victoria lo validara de algún modo perverso. La ciudad. Con su pulso binacional, mercados rifeños rebosantes de dátiles y especias al lado de supermercados con jamón ibérico. Reflejaba nuestra dualidad, dos hombres en guerra y alianza.
odiados y necesitados en igual medida. El peso de mi identidad reprimida se hacía insoportable. Un yugo que me curvaba la espalda como a un camello en las rutas del desierto. En las duchas solitarias del ático. El agua caliente cascabeando sobre mi piel. Revivía recuerdos enterrados, el primer beso robado a un marinero en el puerto a los 17. Salado de miedo y euforia. Interrumpido por una patrulla de la Guardia Civil que me dejó moretones y cicatrices invisibles. Ceuta. Baluarte español en suelo africano. Era un crisol de tolerancias frágiles, vi amigos exiliados por amores antinaturales. Familias rotas por chismes que se propagaban más rápido que el Mistral. Iván. Con su aura de libertad contenida, la manera en que coqueteaba inocentemente con camareros en las tascas del oratorio San Felipe Neri. Me confrontaba con mi cobardía, avivando un fuego que me consumía en brasas lentas. Deseaba arrancarle la ropa en la intimidad del ático. Mapear cada cicatriz de su torso con labios temblorosos. Pero el espectro del rechazo me paralizaba. Un fantasma con rostro de mi padre gruñendo, varón de verdad. Una mañana de niebla densa que envolvía el peñón como un sudario. Desperté de una pesadilla donde firmábamos el divorcio bajo la lluvia de confeti ensangrentado. Y lo encontré en la cocina. Preparando tortilla de patatas con una precisión casi tierna. No duermes bien, ¿verdad? Comentó sin mirarme. Volteando el huevo con un chasquido experto. Me apoyé en el quicio. El corazón latiendo desbocado. Pesadillas de apuestas perdidas. De vidas robadas. Se detuvo. El tenedor suspendido. Y por un instante. El vapor de la sartén nos envolvió como un velo confesional. Esta apuesta nos está matando a los dos. Alberto. Yo fingí aceptar por el desafío. Por joderte el ego. Pero ahora. Ahora duele de verdad. Su voz se quebró en la última sílaba. Y extendí la mano. Rozando su antebrazo húmedo de sudor. El contacto fue eléctrico. Un puente sobre el abismo. Pero él se apartó con gentileza. Sirviendo el plato como si nada. Ese casi momento me dejó hueco. Anhelando el calor que acababa de evadir. El escrutinio social se intensificaba. Un microscopio cruel bajo el que nuestras fisuras se magnificaban. En una cena en casa de los dueños del periódico local. Con vajilla de porcelana y vinos de Rioja Gran Reserva. Las indirectas llovieron como confeti punzante, qué pareja tan moderna. Alberto. ¿Cómo convenciste a este galán para atarse el nudo? Reí con sequedad. Pero Iván. A mi lado. Apretó la servilleta hasta blanquear los nudillos. Su rodilla presionando la mía bajo la mesa en un pulso de solidaridad muda. Más tarde. En el balcón con vistas a las luces parpadeantes de Tetuán al otro lado de la frontera. Me confesó al oído, me miran como a un trofeo exótico. Pero siento sus juicios como cuchillos en la espalda. ¿Valió la pena esta charada? Mi respuesta fue un suspiro. Admitiendo en silencio que no. Que el precio era mi cordura deshilachada. La opresión familiar se cebaba en mis grietas. Mi hermana menor, Elena, voló desde Madrid con su marido y mellizos. Trayendo el caos alegre de regalos y risas infantiles que contrastaba con nuestra tensión. Hermanito. Estás radiante. Iván. Cuéntame. ¿Cuál es el secreto para domar a este ogro? Él sonrió. Pero sus ojos buscaron los míos en auxilio. Y durante el almuerzo en la terraza, con el mar centelleando abajo como un mosaico de zafiros. Elena me acorraló, mamá dice que rezas menos desde la boda. ¿Es por él?
Te está corrompiendo. Las palabras me golpearon como una ola traicionera, evocando imágenes de rosarios rotos y cruces invertidas. Esa noche, solo con Iván en el salón, él vino desatando lenguas. Le conté fragmentos de mi infancia, las noches fingiendo interés en chicas del instituto. El vacío que ningún logro llenaba. Eres más fuerte de lo que crees, murmuró. Su mano sobre la mía por un segundo eterno. Pero el momento se evaporó cuando el timbre sonó, recordándonos el mundo exterior. Los toques se multiplicaron. Adictivos como la nicotina, un ajuste casual de corbata antes de una reunión, donde mis dedos se demoraron en su nuez de Adán palpitante, un masaje improvisado en los hombros después de un día de negociaciones fallidas, donde sus gemidos bajos me endurecieron el pulso. Él reciprocaba con cautela, un roce en la nuca al pasar. Un abrazo fugaz disfrazado de consuelo. Pero cada contacto avivaba el incendio, haciendo que las noches solo fueran un preludio a la combustión. En paseos por el parque de San Benedicto, entre palmeras susurrantes y fuentes gorgoteantes, hablábamos de todo y nada, de la migración que cruzaba la frontera nocturna, de sueños postergados. Pero el subtexto era siempre el mismo. Un hilo rojo tirante a punto de romperse. El clímax de la represión llegó en una noche de festival. Las fiestas de la patrona. Cuando cohetes estallaban sobre el cielo estrellado y la multitud bullía en las calles con banderas y cánticos. Nos perdimos en el gentío del paseo del Rebellín. Cuerpos apretados en el flujo humano. Y en un arrebato de anonimato, su mano encontró la mía entre la confusión. El mundo se redujo a ese entrelazado. Un pulso compartido que ahogaba el ruido. Pero al amanecer, de vuelta en el ático con el eco de tambores en los oídos, el pánico me invadió. ¿Qué coño estamos haciendo? ¿Iván? Esto no es una apuesta, es una trampa. Él se sentó en el borde de la cama. Cabeza gacha. Voz ronca, lo sé. Y me aterra tanto como a ti. Ese reconocimiento nos dejó expuestos. Dos almas desnudas en la penumbra, esperando el golpe que nos partiría en dos. La densa atmósfera de contención nos asfixiaba. Cada día un paso más cerca del borde. Yo, en mi estudio forrado de planos y maquetas, garabateaba confesiones en márgenes de contratos. Palabras como te necesito, que borraba antes de que se secaran. Él, en sus llamadas a socios invisibles, pausaba para mirarme a través de la puerta entreabierta. Una pregunta muda en los labios. Ceuta conspiraba con nosotros, el viento salino que entraba por las rendijas susurrando secretos. El mar que lamía las playas como un amante impaciente. Pero el miedo era un centinela implacable, custodiando el umbral de la verdad con bayoneta afilada. El punto de quiebre irrumpió como un maremoto en una noche aparentemente serena, rompiendo diques que había reforzado con años de negación. Habíamos planeado una cena íntima en el ático para celebrar o fingir celebrar el 6º mes de nuestra unión. Un ritual absurdo para mantener las apariencias ante los curiosos. Preparé cordero asado con romero del mercado central. Vino tinto de la tierra que manaba como sangre oscura. Y velas que parpadeaban sombras danzantes en las paredes blancas. Iván llegó tarde, con el pelo revuelto por el viento del poniente y una botella de anís extra bajo el brazo. Su sonrisa tensa como una máscara de carnaval. Felicidades. Esposo ficticio. Bromeó al entrar. Pero sus ojos traicionaban el agotamiento. Círculos oscuros como moretones bajo la piel oliva. La comida transcurrió en un equilibrio precario. Charlas superficiales sobre el auge turístico post-pandemia. Los cruceros traen dólares frescos.
pero saturan el puerto entre sorbos que aflojaban lenguas y defensas. Pero cuando serví el postre, un flan tembloroso que recordaba las manos de mi abuela. El teléfono de Iván vibró con insistencia traidora. Lo ignoró al principio. Pero el quinto zumbido lo traicionó, contestó en voz baja, alejándose hacia la terraza. Su silueta recortada contra el horizonte iluminado por las luces de Ceuta la Vieja. Oí fragmentos sí. Es temporal. No. No hay vuelta atrás. Y el nudo en mi estómago se apretó como un tornillo oxidado. Cuando regresó, pálido bajo el bronceado, supe que la brecha se había abierto. ¿Quién era?, pregunté, fingiendo indiferencia mientras apilaba platos. Pero mi voz salió ronca. Acusador. Él se dejó caer en la silla, frotándose las sienes. Carlos. Tu amigo. El de la apuesta. Quiere cobrar pronto, dice que los rumores de divorcio circulan. ¿Y si no lo hacemos oficial? Pierde la gracia. El nombre de la apuesta cayó como una granada en el silencio, explotando recuerdos de aquella noche ebria en el casino. Risas que ahora sonaban huecas como tumbas. Entonces hagámoslo, repliqué, el corazón acelerando en pánico. Firmamos el divorcio mañana. Recuperas tu libertad. Yo mi millón y mi dignidad. Pero mis palabras eran veneno autoimpuesto, el pensamiento de su ausencia me desgarraba como garras invisibles. Iván se levantó de golpe, la silla raspando el suelo como un grito ahogado. Es que no es tan simple. Joder. ¿Crees que puedo simplemente irme? ¿Borrar estos meses como si fueran un borrador en un contrato? Me has cambiado, Alberto. Tu odio me despertó algo que dormía. ¿Y ahora? Ahora no sé quién soy sin esta locura. Sus palabras me golpearon como un latigazo. Despojándome de capas, el dolor inicial fue un fuego abrasador, quemando ilusiones frágiles, seguido de un vacío gélido donde el mundo se desdibujaba en grises. Me hundí en el sofá, las velas extinguiéndose una a una como esperanzas moribundas. Y por primera vez, el silencio no fue comodidad, sino un abismo que nos tragaba. El secreto brotó entonces, imparable como la marea alta en la playa de Benzú. Yo también, confesé, la voz quebrada como cristal pisado. La apuesta fue mi excusa para acercarme, para odiarte sin admitir que te deseaba desde Madrid. Cada mirada, cada roce, era real para mí. Pero en Ceuta, con su frontera de prejuicios, ¿qué podemos ser? Dos tontos jugando a ser esposos en una ciudad que nos escupiría si supiera. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, las primeras en décadas. Y él se arrodilló frente a mí, sus manos temblorosas acunando mi rostro. Entonces rompamos las reglas. Si esto es el fondo, que sea nuestro. Te amo, Alberto Ruiz. No por apuesta, sino por la verdad que me arrancaste. Pero el clímax de la revelación no fue ternura, fue caos. El teléfono sonó de nuevo, mi madre, con su sexto sentido para desastres. Y en un arrebato de vulnerabilidad, contesté en alta voz. Hijo. Los chismes en la iglesia. Dicen que tu matrimonio es una farsa. Una abominación. Ven a casa. Por Dios. Iván palideció. Y yo, en un estallido de rabia protectora, grité, madre.
Es real. Amo a Iván. ¿Y si eso es pecado? Que Dios me condene. Pero no más mentiras. El silencio al otro lado fue ensordecedor. Roto solo por su sollozo ahogado antes de colgar. El peso de la exposición me aplastó, el escándalo se propagaría como reguero de pólvora por las tascas y los clubs. Arrasando mi imperio. Mi legado. Todo por un amor que acababa de nacer desnudo y sangrante. Nos quedamos inmóviles. Envueltos en el olor a cordero frío y anís derramado. El mar rugiendo abajo como un coro de lamentos. El dolor me invadió en oleadas, dolor por la pérdida inminente de mi mundo ordenado. Por el rechazo que vendría como avalancha. Seguido de un entumecimiento misericordioso. Donde el tiempo se diluyó en un limbo gris. Iván me abrazó. Su cuerpo un ancla en la deriva. Pero susurró, lo siento. Te he arrastrado al abismo conmigo. No respondí, no podía. Solo miré las luces de la frontera parpadeando como ojos acusadores. Sabiendo que habíamos cruzado el punto de no retorno. Y el precio sería exigible al alba. El día siguiente amaneció con un sol traicionero. Dorado y cruel. Filtrándose por las persianas como dedos acusadores. Desperté solo en la cama Kingsice. El lado de Iván frío como una tumba. Y encontré una nota en la encimera, necesito espacio para pensar. No me busques. Te amo. Pero esto nos destruirá. El papel tembló en mi mano. El entumecimiento cediendo a un pánico visceral. Y salí a las calles empedradas de Ceuta. Donde los vendedores ambulantes gritaban ofertas en darilla y español. Ajenos a mi colapso interno. Busqué en su oficina del puerto cerrada. Con persianas bajadas como párpados cerrados. En las tabernas del Campo Moreno donde solía ahogar frustraciones. Nada. El vacío me succionaba. Un vórtice donde el amor recién confesado se pudría en incertidumbre. Los rumores ya corrían, un amigo me llamó desde el ayuntamiento. Voz baja, Alberto. Tu madre está destrozada, dice que has traicionado a la familia. ¿Y Carlos? Quiere el millón ya. Dice que la apuesta se anula por fraude emocional. Reí. Una risa hueca que resonó en mi pecho como un eco roto. Pero por dentro. El mundo se desmoronaba ladrillo a ladrillo. Igual que los edificios que yo erigía. Regresé al ático al atardecer. El sol tiñendo el mar de sangre. Y me derrumbé en la terraza. El viento salino azotándome como latigazos de remordimiento. ¿Había valido la pena? El secreto expuesto me había dejado en carne viva. Vulnerable a la ciudad que me vio nacer y ahora me devoraría. En la quietud del crepúsculo. El teléfono vibró, un mensaje de Iván. Coordenadas GPS en las dunas del desierto. Corrí hacia allí. El todoterreno devorando kilómetros de arena. Hasta encontrar su silueta solitaria contra el horizonte ondulante. No puedo irme sin ti. Dijo al verme. Voz rota por el polvo y las lágrimas. Nos abrazamos bajo las estrellas emergentes. Pero el beso que siguió fue salado de miedo. No de pasión, un beso de despedida disfrazado de promesa. El turning point nos había tocado fondo. Y desde allí. Solo quedaba subir o ahogarnos. El clímax no rugió como una tormenta sahariana, fue un susurro en la oscuridad. Un quiebre interno que reverberó como un terremoto lejano. Habíamos pasado la noche en las dunas. Cuerpos entrelazados bajo una manta raída que olía a tierra y salitre. Hablando en confidencias rotas hasta que el alba nos pintó de oro polvoriento. Regresamos a Ceuta en silencio.
El todoterreno traqueteando por caminos secundarios para evitar ojos curiosos. Pero el peso de la confesión nos aplastaba como la gravedad africana. En el ático. Con el mar murmurando amenazas abajo. Iván se plantó frente a mí. Ojos verdes tormentosos, no más medias verdades. Alberto. Si vamos a hacer esto, lo hacemos a lo grande. Renuncio a mi agencia. Tú vendes parte del imperio si hace falta. Pero no fingiré más, no por tu madre. No por Carlos. No por esta ciudad de hipócritas enmascarados. Sus palabras fueron el detonador. Un rechazo rotundo a los grilletes que nos ataban. Me tambaleé. El corazón hinchándose de orgullo y terror a partes iguales, orgullo por su coraje. Terror por el abismo que se abría bajo nuestros pies. Bien. Respondí. La voz firme por primera vez en meses. Pero empecemos por lo básico, dile a Carlos la verdad sobre la apuesta. Que se joda su millón, yo pago de mi bolsillo. Llamamos desde la sala. En altavoz. El aparato sobre la mesa de mármol como un altar pagano. Carlos contestó con su habitual jovialidad ebria, hombre. Alberto. ¿Listos para el divorcio y la pasta? Iván tomó el teléfono primero. Voz acero templado, no hay divorcio. Cabrón. La apuesta fue una estupidez. Pero lo que nació de ella es real. Alberto y yo nos amamos. ¿Y si eso te quita el sueño? Búscate otro juego. El silencio al otro lado fue un vacío cósmico. Roto por un balbuceo, estáis locos. Esto arruinará todo. Colgué yo. Cortante, que se joda el mundo si no nos acepta. Adiós. ¿Socio? Ese acto de rebeldía fue el clímax. No en volumen sino en pureza emocional, un decir lo indecible. Un cortar amarras que sangraban. Pero Ceuta no capitulaba fácilmente, el backlash llegó como un vendaval. Mi madre irrumpió esa tarde. Crucifijo en mano. Acompañada de mi tío el notario. Rostro pétreo como las murallas isabelinas. Escándalo. Los Ruiz son católicos de ley. No sodomitas de pacotilla. Divorciate ahora. O te desheredo. Chilló ella. Lágrimas surcando arrugas de botas. Iván se interpuso. Cuerpo tenso como un escudo, doña Carmen. Su hijo no es propiedad suya. Nos amamos. Y eso no es negociable. Si nos echa, que sea a los dos. Mi tío farfulló sobre testamentos y reputaciones. Pero yo. Con el fuego del clímax ardiendo en venas. Declaré, el imperio lo construí yo. Madre. Y mi corazón también. Váyanse, no sacrifico más por mentiras familiares. La puerta se cerró tras ellos con un portazo que resonó como un epitafio. Dejando un silencio sagrado donde. Por fin. Respirábamos libres. La ciudad contraatacó con saña sutil, contratos se cancelaron por cuestiones éticas. Inversores retiraron fondos con emails fríos. Y los chismes florecieron en las redes locales como maleza venenosa, el millonario gay y su juguete marroquí. Caminábamos por el mercado central. Mano en mano. Ignorando miradas que quemaban. Y en una confrontación con un ex socio en el café del kiosco Alfonso. Que nos escupió maricones asquerosos. Iván no retrocedió, mejor maricón que cobarde como tú. El puñetazo que siguió fue mío. Un uppercut que partió labios y mitos. Sangre salpicando el asfalto como ofrenda. La policía nos separó. Pero en la comisaría.
Con esposas flojas y risas compartidas. Sellamos nuestro pacto, no más silencio. No más ibris. El clímax se extendió en noches de pasión cruda, donde explorábamos cuerpos como mapas prohibidos, sus gemidos contra mi cuello, mis uñas trazando surcos en su espalda. Pero también en mañanas de vulnerabilidad, donde llorábamos por pérdidas inevitables. Vendí el ático por la mitad de su valor, mudándonos a un piso modesto en el barrio español, donde las paredes finas filtraban risas vecinas y el mar era un rumor lejano. Renuncié a juntas directivas, enfocándome en proyectos sociales para la comunidad LGTB ceutí. Algo que Iván aplaudió con besos fieros. «Estás renaciendo», me dijo una madrugada. Cuerpos enredados en sábanas revueltas. Y yo creí, por primera vez, que el renacer no dolía tanto como la muerte fingida. Pero el clímax no era solo liberación, era catarsis dolorosa. En una reunión familiar forzada en la casa de mi hermana, donde los mellizos jugaban ajenos al drama, declaré: Elena, no soy el hermano perfecto que querías, pero soy el real. Ama a Iván conmigo, o no me ames. Ella lloró, abrazándonos torpemente. Un puente frágil sobre el abismo. Carlos, arrepentido, devolvió el millón en un sobre anónimo, con una nota: sois unos hijos de puta valientes. Reímos, quemando el dinero en una fogata playera. Cenizas volando hacia África como bendición pagana. En el pico de esta vorágine, subimos al monte Hacho al atardecer, el peñón vigilándonos como un centinela benévolo. Allí, con el sol hundiéndose en el Atlántico en una explosión de rojos y naranjas, Iván se arrodilló no con anillo, sino con una concha del estrecho: cásate conmigo de verdad, Alberto. No por apuesta, sino por siempre. Las lágrimas empañaron mi visión, pero asentí, besándolo con el sal del mar en labios. El clímax no necesitó fanfarrias, bastó ese beso. Un sí rotundo a la verdad, dejando atrás las sombras para abrazar la luz cruda del amor asumido. El aftermath se desplegó como un amanecer lento sobre el estrecho, donde la curación entretejía hilos de escarcha con destellos de sol. Iván y yo nos instalamos en el piso del barrio español. Un nido humilde con balcones que daban a patios internos rebosantes de geranios rojos y voces magrebíes. Un contraste brutal con el ático estéril que abandonamos. Vendí paquetes del Imperio Ruiz a competidores anónimos, reduciendo mi fortuna a una fracción manejable, pero ganando libertad, tiempo para caminatas por la playa de la Victoria, donde las olas lamían huellas compartidas, y tardes en talleres comunitarios, pintando murales de arcoíris en paredes grises del extrarradio. Ceuta, herida por nuestro escándalo, comenzó a sanar a su modo torpe. Algunos boicots persistieron, pero otros jóvenes del colectivo Lambda, madres con hijos diferentes, nos buscaron en confidencias susurradas, convirtiéndonos en faros involuntarios. Los culpables pagaron su libra, no en drama shakespeariano, sino en remordimientos cotidianos. Mi madre, doña Carmen, se presentó un mes después. No con crucifijos sino con una tarta de almendras casera. Manos temblorosas extendidas en tregua. Hijo. Recé hasta sangrar las rodillas, pidiendo que Dios me mostrara el camino. Y en el silencio entendí: tu amor no es pecado. Es milagro disfrazado. Perdóname por cegarme. Lágrimas rodaron. Abrazos torpes siguieron.
Y aunque las visitas fueron esporádicas, rezos por nuestra unión bendita. Su presencia fue bálsamo. Un puente reconstruido ladrillo a ladrillo. Carlos, mi ex amigo, se evaporó en un exilio autoimpuesto a Málaga, donde oí que fundó una startup fallida, su último email. Patético, envidio vuestra valentía. Cuidaos. Lo borré sin respuesta, dejando que el karma lo masticara lento. Iván floreció en la adversidad. Su agencia reducida a consultorías independientes que priorizaban ética sobre lucro, proyectos de vivienda asequible para inmigrantes. Alianzas con ONGs rifeñas. Pero el precio lo marcó, noches donde despertaba sudando. Pesadillas de rechazo paternal revividas. Y yo lo anclaba con susurros en la oscuridad: ¿estás aquí conmigo? ¿Real? Yo. Por mi parte, no gané trofeos, solo aprendí a vivir auténtico. Dirigiendo una fundación para derechos LGTB que bauticé Fronteras Abiertas. Irónico guiño a nuestra ciudad dividida. El dinero menguó. Pero el alma se expandió. Llenando vacíos con risas compartidas en tascas de tapas, calamares en su tinta. Vino peleón que sabía a victoria. Y amaneceres donde su cabeza en mi pecho era el único lujo necesario. La curación no fue lineal, hubo recaídas. Como la semana en que un artículo sensacionalista en El Faro de Ceuta nos tildó de parásitos morales. Avivando amenazas anónimas que nos confinaron al piso. Nos acurrucamos entonces. Cuerpos entrelazados como raíces. Compartiendo miedos en voz baja: si nos matan por esto, al menos morimos honestos. Bromeó él. Y reímos hasta llorar. Transformando terror en ternura. Mi hermana Elena se convirtió en aliada feroz. Trayendo a los mellizos para tíos raros pero guays. Sus carcajadas infantiles disipando sombras. Poco a poco. Ceuta nos reclamó invitaciones a debates en la universidad. Where compartíamos testimonios que resonaban en aulas llenas de ojos abiertos. Y un orgullo local teñido de respeto cauteloso. Vivíamos correctos. No perfectos, discusiones por tonterías: quién lavaba los platos. Celos fugaces por examantes imaginarios. Pero cada reconciliación era un renacer. Besos que sabían a sal y redención. Iván tatuó una brújula en su antebrazo. Hacia ti en árabe caligrafiado. Y yo respondí con un anillo de oro simple. Grabado sin apuestas. Nuestras noches eran sinfonías de piel y suspiros. Explorando límites con la avidez de náufragos rescatados. Pero también de charlas profundas bajo estrellas que pinchaban el cielo africano. Soñando viajes a Marrakech o retiros en las Alpujarras. El final no llegó con fanfarria, fue un atardecer ordinario en la playa del Chorrillo. Sentados en la arena húmeda con cervezas frías. El sol hundiéndose como una moneda de fuego en el horizonte. Míranos, dijo Iván. Su mano en mi rodilla. Voz suave como la marea. De rivales a esto. Valió el dolor. Sonreí. Besando su sien salina. Cada lágrima. Cada grieta. Porque al final, el amor no es un trofeo, es la grieta por donde entra la luz. El mar aplaudió con olas suaves. Y en ese instante, supe que no había victorias grandiosas. Solo la gracia de existir verdaderos. ¿Y si el odio siempre esconde un amor esperando nacer? ¿En Ceuta? Donde las fronteras sangran pero perduran. Nuestro cuento susurra esa pregunta al viento. Un eco que invita a mirar más allá del muro.